Karaṇīyo Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Sei somare idot tulongor mor porom kolyan guru, porom pujjo Bonobhantereyo, ta uddije bondona gorongor. Ar iyot dhormo holabot egottor oye Rajbono Biharor somotto, sidu sitte nanan bihar kutir hiyong, tor moddhe amar Moddhomoni porom pujjo Bonobhanter Sisyo Songho Prodhan totha Rajbono Biharor abasik prodhan porom sroddheyo Proggalongkar Bhantere noto sire bondona gorongor. Sei pasapasi bondona gorongor mor probojja guru, ei Dhamapur Bono Biharor odhyokko sroddheyo Boddoji Bhantereyo ebong sroddheyo Jinopriyo Bhante promukh dangor dangor mottun senior bhanteunore ek somare bondona nibedon gorongor. Opor opor sotirtho sot brahmachari bondhugonor proti moitri hojpana loi parjar gorongor. Ar iyot onek dojjo dhuri ago, gorom henei bes koyek ghonta dhuri. To tomar dukkaniyo mui bujongor. To eto kosto porishrom gurinei tumi ecche dino bidire ja tomar punyo sonchito olo, punyo pela, ei punyor dara bekkunor suk ok, mongol ok, ayu unnoti ok, suk somriddhi ok. Sobche amar jiyen dorkar, ei songsarottun mukti onei bekkunor nirban ok. Ei prarthonagan borong mui Buddhottun, pujjo Bonobhantettun, songhottun magi dongor, tumi bekkune sugi o. Punnarthi upasok upasika lok, ecche dinno onyo jonotte no oleyo, motte ottonto ekko oitihasik sriti bijorito din. Sibe olode ei hoite 30 bojor agendi mui ecche dinot thik mone hoi ekkone obode parapang, probojje loyonge, somon oyonge, senotte mor ecche jormodin, 30tomo jormodin probojje jibonor. Bekkunore, iyot jara uposthit ago, tomare moitri, subechcha ebong mongol kamona gorongor tomare mor jormodinot. Sadhu, sadhu, sadhu. Asole mui ecchoge 7 dinotte probojje ai. Te mone mone hena 30 bojor gelo goi. Mane acharjo obar. Tok se acharjo hodano dorkar nei, no hom mui. Te mui firi jebe kisu itihas nini ekkana nuo guri hoda hobatte sangor. Jiddur parong badi guri mane. To Bhogoban Buddho abirbhabor age Mahadev name ekko dhormo jajok elo, dhormo probortok elo, siyan olode Jain dhormo, Jain dhormo probortok Mahadev. Ja Buddhor bohu hajar bojor agendi tar abirbhab ghotte. Te tara totsomoykalin sei Mahadevor sissoguno eto mane totsomoy moddhe tarar ekkan birat iye elo. Probab, protipotti, sroddha, bhokti, puja, manuchun tarare eto sroddha gottak, ja Buddhoreyo jene sroddha jene gojjo nai. To jokke Buddho abirbhab ghudiyo, te aste aste Buddher dhormo dikkito onei, Buddhor hoda suni manuchunor mora piri don. Emon ek somoy hi oye, se Jain dhormabolombi sonnasigun, oi je ulongo ulongo guri Hindu dhormor tara ekko iye ongso ai. Onekta je Hindu guno tara ekkan sibe ongso mone hoi. Te emon porjai puri jeyondoi, tarar pedo bhattun pojjonto iye no odon, se obosta pojjonto. Toi sese hi olo, tarar jokke sosoniyo obosta oi jene oi, tara kintu Buddher proti ekkan mono moddhe birup sinta utpotti oye. Ei Buddhor darai amar edokke durgoti otte. Tahole hi gora poribo hini? Kibhabe Buddhore ami tolai pelebong, ami kibhabe punorjagoron guribong? Sanye tara ekkan hi gojjon? Kut buddhi suru gojjon tara. Ta prothome siyot tara Debodottora dinedi Buddhore mari felebar se. Te siyot betto oyon. Te se porendi selakke, mane iben obossoi itihas lamba, bade bade hon, te tekka pebe. Te se porendi hi olo? Sinchira muni Brahmonire dinedi Buddhore kolonkito gurinei guri tare tolai felebatte siyon. Siyot betto oyon. Te se porendi aro hi olo? Sinde gollakke asole Buddho Sariputro Bhante ebong Moggollan Bhante eto probab, eto shokti, ei senotte Buddho bol guri pare. Haje ta sissugunottun siyo mare, mare loi. Ta thik tara hi gojjon? Tenga dinedi, dage dore dinedi Moggollan Bhante pille mari fellon tara. Kintu sei itihassani asole amar mul Tripitogot sini jog noi. Sudu highlight oide oi Buddhor je purbo jonmo kormo, Moggollan Bhante purbo jonmo kormo, sini ullekh oide matro. Te ei hodani mui hudu pelunggoi? Ekkan proshno noi jene. Sibe olode mui jokke nahi Bonobhanter sebok elung, se porendi mui jokke bhantettun sebokkan iye gurinei guri mui jokke Taramanjara bidire sommongor loi, mui hotte bhante, mui probojje oyong diri mui tara seba gotte gotte mui boi puri no parong. Te bhantere seba gotte mui besto thanar karone mor boi potro porana noi. Sekken hub durlob elak boi. Mui hotte bhante to almirabottun mui kisu boi neje parim nahi? Te hoide neja neja. Ei sottun jibe jibe gom lage, bhantettun ningai mo doge mui baji bajai, te bhantettun nejeyong. Mui hotte bhante ebo longotte. Ai, oi, oi, neja neja. Sot moddhe ekko agede hub durlob boi, Mahabongso, sibe nang agede boi. Sibe Sri Lankar itihas, hajar bojor itihas agede Sri Lankar moddhe tara itihasor ekko ongso sibe. Te sibe Kolkata University-r Doctor Beni Madhab Barua sibe onubad gojje. Hene hene Bonobhante sibe lungei prothom hoda, ditiyo hoda. Muiyo hobor no pang hi age Mahabongso, hi bongso tongso hobor no pang. Just hoda nangan gom lakkene siyen. Ei sob gurinei guri ta hobor peyonge ei itihasani. Juge juge Buddho dhormo utthan potonor Sri Lankar moddhe tara onek itihas tara songroho gojjon siyot tara. Ei sob moddhe agede ei je Jain dhormo olombi Buddhore iye guribatte jene je, orthat tara puri udibatte jene je, Buddhore tara nana bhabe hoirani khoti guribatte siyon. Jodio ami sini onno boiyot hono no pang, ja pojjonto. Sudumatro sot moddhe biyo. Te aro sudu tai noi. Moggollan Bhante to mari fele don. Te se pore bohu chesta gojjon. Buddher ononto gun, dhormer ononto gun, songher ononto gun, ononto gunor probhabe honodin tara Buddhor khoti guri no paron temon. Te ses porjonto hi holo, Buddho jotha somoy 80 bojor boyosot porinirban gelogoi, tara birat huji oyon. Ebar amar jos aro punorbar firi pebong ami, amar punorutthan guribo. Hub anondito oyon tara. Kintu Buddho porinirban janar poreyo je bhikkhu songho orhot sunno non, orhot hajar hajar ogonito orhot elak, temon kichu guri no paron. Te ses porjonto tara hi golla? Onek jon dhormabolombi tara sonnasittun thik gurinei guri Buddho sasonot probojje oyon. Ta Buddho sasonot probojje onar porendi aste aste tara ekkan hi gojjon, kichu kichu iyeni longhon gojjon. Je ami itihasot jara itihas pojje hoyto hobor peba, Boishali nogorot je Briji bongso elak, sittun se dollottun 10san jinis holle niyom longhon gojjon tara. Te sini hole aro lamba, hub songkipto guri ano hodagan. Karon ano hotte poredi bujiba last-e hitte ano hotte hodagan. Itihas hitte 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 tuli dhorongor. Te jokke ei je Biju bhikkhugune hi hoyon, amar binoyor moddhe agede, mane tenga, bishesh guri tengabo, hiyannori grohon guribo. Buddho amare niyom guri dede, he bhikkhugon, hono jodi sroddhaban ba sroddhaboti dai dai tomare jodi ortho dan gore, tumi karok kottik mane ragi pariba. Bile se dayokko jodi hoi jai bile, bhante mui tore dongor, haragabo adok tole di jangor. Jokke jen lage harakkere hoi jai, tui hei loi, ba jen mone hoy se buk sen loi. Sen amare hoji. Te hi oye, hot somoy Biju bhikkhugune belle belle gurinei pindu soron lama. Pindu soron bole pindu soron noi. Sabekko lama tenga soron. Sabekko pani diba. Pani dinei di sekkene do ekke hagoj tenga noi, drum tenga. Te sot gore gore jeba. Te ui tenga gun pele di. Te hi goronde sigun pani dolo do. Ui amar ekkan hoda agede Buddho je geng goro bisoy pani hitte di ami sero polla. Prithibi loi bicchinno guribatte sen ekkan amar Buddho ekkan sinno dibatte pani. Ekmatro pani anore sot iye gocche. Te tara honde hi gojjon, ei je pani somoddhe guri tenga ulo. Te sittun ebakkoi harakkere dagi dega, hokke harakke imo tenga to degong jabo. Te sen jokke bhikkhugune sunnon, jigun iya olpechuk, mitobeyi, Buddho sasonor proti sroddhasil, Orohot bhante jokke sunine suni, te Orohot bhante diba diyon tara sidu. Mane suni hoyon doi bile bondhugon senne no guri gorana usit noi. Iben Buddho binoyor moddhe iben longhito or. Hitte hoyon doi udo gurinei ikke tara emon dujot peleyon, satto jona satti dilakke, he umuk, tui ghore ghore jebe. Hobe hoide more bhikkhu songho ene dondo don. Mui se hoi jebe, te nei hoba jidon. Se lamba aro no hobor, se dura, se dura jabor aro. To hi gollo? Senne oi jiyegoi, te bhante goi, ghore ghore jene je, te ekkan hoda hoyche. Hoide upasok, upasika lok, more bhikkhu songho ekkan dondo don. Bhogobanor ei srestho binoy proggapto jen gocche, se hodagan hone hoi mui te dujot pojjong. Te more hoyonde, toma sidu ene hoi hoi, mui bhul sigar guribatte. Te mui tarare hone mor bile birat bhul oye, hintu se Bhogobano hodan mui hore, hone hoi mottun birat bhul gojjong, mui bhul mor oporad oye, mui se tomare hoi aja. Ei jai hoi age se oi bhante. Te senne guri guri se 10sanor moddhe sen ekkan. Aro olode sekkene tot somoy moddhe bhante uno do prai ekke biharot hom thedak, jare jongore bej thedak. Te Buddho amare khaddo bhag guri dede, mane belle huni huni hei no paribi, belle hi hi hei paribong, hokkene ser prokar khaddo bhag guri di, okale, boikale, jabokale, jabojjini. Mane osud potro sini bhag guri di, lamba guri, iya, bistarito ole lamba obo. Te sottun se bhante gune gobo singho mada hiju jun nun ton rumot. 10sanor moddhe sen ekkan. Te ekkana dayokkunore honde, upasok, amar maje moddhe pet pire udile ami nun hele pet pire gom oi. Nijer duri Changmai sekken nun hedakke. Te iyen jehetu tumi nei hai hure hudu dagi dun tomare. Te mui do iben daru ijebe rageyonge. Te u bhante une honde iben bile mui raganayo obo. Te oporad hi olo dayok solok sode ekkena. Gecche osod ijebe rageyong mui, mo rumo rageyonge. Siyen porjonto more ei bhante une ragebatte no don. Mane tara te, tara honde ai. Te uttara dayok une, "Oi do bhante, amiyo tomare sob somoi eyo no pari, hono gojodiyo no pari, osuk bijug ole se jaro bidire thago tumi. Te iyen do daru ijebe ragana, se no paribo bhante." Dayok uneyo sen dole hoi hai tarayo, "Oi, oi, thik, Oi, oi, bhante gurinei. Tiyo tiyo gojjon siribo. Hintu amar binoyot je ekkan poggatto gojje, sen hintu sen rage no pare. Ei sen jeni hi gojjon tara, mul uddesho olode Buddhor sasonan aste aste guri kene jiba kolonkito gurinei guri nana kichu dugei dinei di, kibabe Buddho sasonan sej guri diba ebong tara protipottiyan ekkena tuliba, ei sen tara lagei don. To sene hi olo? Senne gotte, gotte, gotte 100 bojor par oi elo. Buddho porinirban janar prai 600 bojor por Somrat Ashoke jokke abirbhab olo, te Buddho dhormo emon bisringkhola oi jiyegoi. Te hi hoyse, se bekkani jokke raja hobor peye, te raja hoda ghosona guri diye. Hon hon bhantegun parajika oyon, ai takke tumi habor pelo, no pelele tomare phasi dim. Jogon senne goda durniti dila, automatic 60,000 bhikkhu habor pele jeyon sekkene. Sigun hi hitte pele jeyon do hijeni, oi je Nirgonto sonnasigun, orthat Mahadevor sonnasigun, tara kusole Buddho sasonot probojjito onei oi, nana sanye dusito guri don, nana kolonkito guri don, nana ei guri don. Te sigun gomguno loge loge, iya, bojonguno loge yo gomguno sai. Oi, iya, poja murijo somare ole gom murijuno poji jandoi. Thik senne Buddho sasonan ekdom sedokke oye goi. 6 mas porjonto Somrat Ashoke Patimokko abritti guribatte sthobito ragei didi. Se bidire binoybo nu guri gurinei, te hi hoide aro notun guri Buddho dhormo punorjagoron guri di. Te senne siyan itihas onek peyon. Te Thailand-e jangor aro mui sotto. Te Somrat Ashoke gelo, ta porendi Kala Ashoke abirbhab olo. Kala Ashokor porendi 400 bojor por bohu raja se bidire Bharatborsho utpotti oyon, onek raja elak. Aro Somrat Ashokor porendi soto soto raja bibhag oyon Bharatborsho moddhe. Bego ses raja Konisko amolot. Te jokke te abirbhab oye Konisko raja jokke sason amolot. Ei sot aro puri utton doi. Te sot te hi gojje? Mohajan, Hinojan bhag guri dije, sot sikriti diye raja. Mane ei sei amar se bidire bidire se ini roi jiye guri se. Mane iye tuju agunot bidire agun thai para, se bidire se ini roi jiye goi, sas porjonto Somrat, iya, Konisko raja amolot, te se bhag guri dije. Ei se por hoite ei Theravada, orthat ami jen iye hoi, iye Hinojan hoi, hintu Hinojan ami sobdo bo se ami Bangla ami hoi di. Hintu jibe international bhabe sobdo bebohar goron sibe olode Theravada hoi sibe. Theravada ami aro 11 bo bhag oye sottun aro. Te Udayon aro satto Mohajanot. Mot 18 bo bhag oye. Siyan olode Mohajan, Hinojan, Sobhatijan, Bigyanbad, Dignak, Bosubondhu, Sobhastik, senne guri 18 bo jani obo. Te se mul olode kichu kichu sor moddhe sasok gostigune Buddho dhormogan poton guri dibatte nana dhormo, Hindu dhormo iye oyon, Shankaracharya, tar pore ei je Mollal Sen dagi, Buddho dhormoganore ei je iye guri don, thik sasok gostigune ei Buddho dhormo Bharotor moddhe ekkubare mane bana majarani agede hini. Bek bidesot uni jeyegoi, Thailand, Burma, Sri Lanka, ei iya sini ei je Korea, hintu mul Buddho dhormo bana majaran agede Bharatborsot. Bek asol Buddho dhormo hintu uni hudu Lanka, Burma, Thailand. Thik tigi no arede sot. To sot hi oye mul ongso olode ei je rajnitik ebong sekkene somoyor moddhe sasok gostigune nana kichu Buddho dhormo poton guribatte bibhinno bhabe sen ekkan iye kola kosol gojjon. Te sei itihas jodi gadile, ta mui mone mone sange, ami olong ekko khudro jat, idu songkha ottonto oti nogonno, 0.3, 0.3. Jodi 18 koti manuchunore jodi ami jodi bhag guri di oi, ami Buddhogun oide Bangladeshot 0.3 bhag Buddho. Tahole amar je edokke ekkan poristiti, iben aro age hotor kena unang. Jen no, dui ek bojor, gelle bojor iye dise. Se aro age pelong se. Ekmatro pujjo Bonobhante tar ekkan sasonan ebong tar chinta dhara, tar gyan, tar ekkan durodorshita sittu tigire. To ikkine bagigan jeddur amar soler, te siyen mui ar dorkar nei mone gorong. Ar mui siyonge 2018 salo biswokapot Shakira ganno se udbodhoni songitto biswokapot 13 minute 5 million manje siyon degi siyon siyon bai. Eto kom. Ikkine tui mone sakri siyo YouTube-ot daily 10 jone no suno nang kan ikkine. Sunde, sunde, sunde phe age. E amaro ei iye gan. Holle holle idu hanjo guri sunon. Se ei gotoran ai. E geng lor, teng lor. Jahan bande hono. E dabo, dabo lok bande. Te ikkine amar se Shakira ganno dokke oye, no sunibe asa no homar. Bakigan buji lobatte poristiti hedokke ami sommukhin or ebong bakigan ami hi ona usit, ami bekkune kom besi babile sinde gurile buji paribong hon ebo. To sutorang upasok upasika lok, asole ei somosto bisoyani, ei amar je sinta guri bisoy, janibar bisoy, juge juge amare hune gojjon, sasok gosti hune sujug peyon. Ekkan je hono jat, je hono ghotona ghudile, je jagattun ghotona ghudiboi, se jagat jodi ekko manuj no pele sohoj se ghotona ghudi no paron. Tumi iben degi sona idani Israel je iya hi nang hoi, ei Iranot puro iya se defense-or iya office ugure rakhte do. Jokke ude mara dojje, indi switch siri jade bana bana hissu nei. Se bidire bidire ene goda se iye une, mane goinda iye une, iya hi nang hoi, Israel goinda une goda office ugure rakhte do, tara defense oye. Indi Iran-o jokke ude mara dojje, Iran-o jokke mane iye protection guribatte sar, side ekko sujo no so, goda ude, iye side goda huli rakhte do. Sinde guri jatto. Mane je hono hamla, je hono ghotona, se jodi nijor jagattun jodi no ole, se sohoj no paribe tara. Tara sini goda tottoni 12 bojor bidire tara sini tottoni loye. Ei somotte hamla guri pajjon. Thik amara iyo sasok, je hono gojjon ar je hono manje, amare denedi amare sen gojjon. Te senotte upasok hub sinde gojje hodani. Senotte ekdige mui hoda sai no, haron juge juge eni edo ghotona hotte de amar. Ei je Buddho dhormo bar hete de jeni bitarito oye. Ei uttan potonan itihas bhalukku lamba age. Ene se dugo no parim, tao aro bhante dai hobak. To tomaro iye oye, mui ei itihas onek lamba, hintu mui jaddur parong songkipto gurinei amar bortoman somossa ibor je prekkapottore milinei neni, just ekkan Buddhor porinirbanar pore ja ja ghotona ghotte sottun kisu ongso, mane mone hoide ek senti. Iyen ami jodi jara jara sintasil manuj, iben jodi buji pele, asa gorong amar ekkan sotorkota obar. Iyen ekkan amar ei, iya, iben sohayok bhumika palon guribo bilinei mui mone gorong. Te bekkunor suk ok, mongol ok, ei ashirbad dinei mo ei nati dirgho dhormo desona dibe doi, buji dilo, bekkune suki ok.